Hei te 16 ki te 23 o Hepetema, te wiki o te reo Māori i tēnei tau. Ā, hei tēnei tau, ka kōkiri a kaupapa hou Te Taura Whiri i te Reo, arā, ko Waha Kōrero te ingoa. E mārama pūrangiaho ai tātou he aha koia tēnei kaupapa nei a Waha Kōrero, ko te tāhuhu rangapū o Te Taura Whiri a Ngāhiwi Apanui. E te tuakana e te rangatira, Ngāhiwi, e mihi ana ki a koe, tēnā koe e hoa. Ā, tēnā koe, Scotty. Waha kōrero, he aha, nō hea te whakaaro? Ā, i puta mai te whakaaro i a mātou kōrero i te tari mō te manu kōrero. Nā, ka mutu i te haikura, ana, ka pakeke koe ka mutu tērā āhuatanga, kāore he wāhi, he wā rānei hei whakangungu i te tangata ki te tū marae. Nā reira, koinei pea tētahi huarahi hei whai mā te hunga ā, e mātau ana ki te kōrero Māori, ā, e hiahia ana ki te uru ki roto i tētahi kaupapa whakangahau, ā, e hiahia ana ki te whakakoi i ō rātou hinengaro, ā, ērā atu āhuatanga katoa e hiahiatia ana kia tū marae koe. Ā, me te mea anō hoki, ehara tēnei i te whakataetae whaikōrero, engari he whakataetae whakatakoto kōrero, Kōrero tene katoa ngā kōrero. Kāre koe e noho mō te rua wiki ki te whakatikatika kōrero, ana, 12 miniti ka hoatu ki a koe, nā, ka pau te taima, ka tū koe ki te, te kōrero. So, koina hoki te mea, te āhuatanga o te kaupapa nei. Mm, mm. Ko wai e āhei ana ki te uru ki tēnei kaupapa? He aha hoki ngā whakaritenga hei whakatutuki e uru ai te tangata ki te kaupapa nei? Ā, tuatahi, me mutu noa i te kura, nē? Me 18 tau te pakeke, nui ake rānei. Ā, mēnā kei te kura tonu koe, e kore taea te rēhita, engari mēnā kua mutu koe, ā, ka taea e koe te rēhita. Ki te hiahia rēhita koe, haere, haere mai ki mea, ki reomaori.co.nz, me taku akiaki atu ki te iwi, ā, te iwi kōrero Māori. Haere mai, hoa mā, ahakoa wahine mā, tāne mā, ā, Hainīhi mā, Pākehā mā, Māori mā, haere mai, i te mea hoki, he kaupapa reo Māori tēnei. Kāore he here, ā, engari ko te hao taku ngākau e hika, ā, kia wīni i te wahine te kaupapa nei, nā te mea ko te paraihe tuatahi, he 10,000 tāra. Nā reira, whakaaro au, tēnā pea ka, ka patipati atu au ki a koe, kia uru mai. I te mea hoki, he toki koe ki te kōrero Māori, ērā atu āhuatanga, kōrua ko Te Ōkiwa, nē? Whakaaro au, e, you know, ko kōrua tonu ngā, ngā tangata, te hunga rānei e tika ana mō te whakataetae nei. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā mihi ki a māua ko Te Ōkiwa. Āhea te whakataetae nei tū ai, ngā hiwi, ki hea hoki? Ā, te mea hoki, hei te hei ngā ruarangi nei ka, ka kapi te rēhitatanga, engari i roto i te marama e tū mai nei, ana, ka whakahaeretia te, te rauna tuatahi mā te Zoom, mā te Teams rānei, ana, ko te 12 katoa mai tērā whiringa, ana, ka haere mai ki Pōneke, ā, ki te tū ā-tinana nei, ā, ki te, te whare e kīia nei ko Tākina, ā, i mua i te hunga aroha nei ki te reo Māori o Pōneke ā te 21 o Hepetema e tū mai nei. He rawe, he rawe te kaupapa, he, he auaha hoki te whakaaro kia whakahaere kaupapa pēnei, nō reira ka mihi ki a koutou o Te Taura Whiri i te Reo. He aha ō koutou wawata, ō koutou whāinga mō tēnei whakataetae nei? Kia puta te aha? Ko te mea hoki, koinei te tuatahitanga, nē, nā reira kei te whakamātautau mātou i te whakaaro nei, mēnā he waewae ōna, ā, mēnā rata ana te iwi, ā, ko te whakahoki kōrero mai ki a mātou kei te mataku ētahi ki te rehita. Ā, i te mea hoki, ā, pōhēhē rātou kei te haramai a Io Matua Kore me ōna hoa, ā, ki te wini i te parāhe tuatahi. Engari mōhio tonu au he tangata tonu ka uru mai, ka rehita mai, Engari ko ētahi o ngā tāngata i hanake au me taku inoi atu ki a rātou kia haramai hei kaiwhakawā i mea nei ki au, He aha te kaupapa anō hoki e hoa? He aha te paraihe tuatahi kātahi ka mea mai ki au, Ā, kāre au mō te whakawā, pīrangi kē au ki te whakauru. Nā reira, e mea atu ana, e akiaki, e akiaki ana ki a, ki a koutou katoa, ngā, te hunga kōrero Māori, rēhita mai. Nui te moni, nui te, te whakangahau, ā, nui hoki te hua ki tō tātou reo. Nui hoki te mana o te tangata, koia ka tohua hei waha kōrero tuatahi o tēnei ao nei, mēnā ka 40, 50 rānei te pakeketanga o tēnei kaupapa nei a tōna wā, ā, ka kōrero rātou o taua whakatupuranga, ko wai te toa tuatahi? Ana, ko tērā tangata rā, he mana nui tōna mēnā koia te toa tuatahi o te whakataetae nei o te waha kōrero. E hoa, ka mihi nui ki a koe, Ngāhiwi, tēnā koe i tō whakawātea i a koe i ō here katoa i tēnei ao nei ki te kōrero mai ki te karere mō tēnei whakataetae hou, tēnei whakaaro hou, ana ka puta i a tātou ka ngahunga atu nei ki te Wiki o te Reo Māori. Taku rangatira Ngahiwi, tēnā rā koe. Tēnā rā koe, tēnā hoki koutou e whakaora nei tō tātou reo. Kia ora, kia ora.